IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ti Gobyerno Municipal ti Paway, babayan iti Municipal Health Office, si Babaliging Enrugina iti ligtas tigdas, measles rubella supplemental immunization activity, iti barangay Nagbakalan iti ili ti Paway. Panggep ti aktibidad a papigsayan ti panagkadwa ti munisipyo, amang saraknib kadag iti ubing kontra iti kamuras ken rubella, babayan iti panangipaay iti supplementaryong immunisasyon, kadag iti kwalipikado nga ubing, panang sigurado iti nalawlawa sakop ti bakuna, ken panang tulong amang laped iti panagwaras dagito a sakit iti komunidad. Iti nabaligi a panagbakuna iti ili ket intapok na iti agtultuloy a panagkumit iti Gobyerno Municipal ti Paway amang itandudo ti accessible na talged ken responsive healthcare services para iti tunggal pawayenyo. Nang runa kadagiti ubing, paregtaen pa iti LGU Paway dagiti naganak ken guardians nga aktibo a makipagpaset iti kampanya iti ligtas tigdas ken suportaran iti panggep ti munisipyo amang gunod iti nasalunat ken nataltalged a komunidad. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.